Kedamtang Vosik niphai 12 arni ingdeng hini Den Arong Press Club ahin pen Kangthilangso along Krungsai Amei padopon. Den Arong Press Club along klembangphu kedo-an klem me dameji aphan pura Karbi aron ateng pen Arnam pharo ase charkli ponsi Krungsai Amei paman ponlo. Kedamtang Vosik niphai 12 arni Kangthilangso kejui kelang adim along Den Arong Press Club ahin pen ingdeng hini Krungsai Amei paman pon. Bangso Krungsai Amei pangcheng ponpe aphrang Den Arong Press Club along bidisar anparta kurusar Mohendro Terang ahin pen Arnam pharo ase arkli ponsi Den Arong Press Club aphan hirjume hang pon. Bangso aphi Kangthilangso alangsun kejui kelang avaikang along rong ingkoi sose thengpi aklimso ke-e asai deng ponsi ingdeng hini Krungsai Amei pangcheng pon. Den Arong Press Club ameiphu Bikrom Teron kachari pon amei along Den Arong Press Club kongchunbang Rajiv Bey mei alamthe than ponlo. Bangso amei along Den Arong Press Club klembangphu kedo-an aphan Karbi Jamborong anuttin abangphu aphan pajir pon. Lapen kethirthe pen Den Arong Press Club asaihem kekim kerang ponji aphan chingki chethan pon. Pini nelitum bangso kachingvai amei pangcheng ponpe aphrang klem me dam me aphan se charkli pondet pen aphi Kangthilangso alangsun kejui kelang adim along kelir seng pen kepado pen danglok global warming pen kekhang dunji aphan pura thengpi aklim ke-e asai setame nelitum deng pon pusi DPC ameiphu Bikrom Teron pen ningje. ইয়াত প্ৰথমতে আমি second executive meeting কাৰ্যসূচী আৰম্ভ নকৰাৰ আগতে আমি পূজা পাতেৰে আমি আয়োজন কৰিছোঁ। লগতে আমি প্লান্টেশ্যন প্ৰগ্ৰামো লৈছোঁ হাতত, যাতে গ্ল'বেল ৱাৰ্মিঙৰ কাৰণে বা গ্ৰীনেৰী যিটো আমি সদায় এইটো পৰম্পৰাটো, এইটো কালচাৰটো আমি বচাই ৰাখিবৰ কাৰণে আজি এক্সিকিউটিভ মিটিং আমি মেম্বাৰ ফালৰ পৰা এইটো, আমি সদস্যৰ ফালৰ পৰা এইটো আমি আয়োজন কৰিছোঁ। আৰু মিডিয়া ফালৰ পৰা আমাৰ যিমানখিনি আমাৰ দায়িত্ব আছে, আৰু মাছ কমিউনিকেশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি প্ৰিণ্টিং মিডিয়াৰ ফালৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি আমাৰ মিডিয়া যিটো আমাৰ প্লেটফৰ্ম, আমি কেনেকুৱা আমি ৰাইজৰ আগত আমি কেনেকুৱা দাঙি ধৰিব পাৰিম, কেনেকুৱা আমি কামবিলাক কৰিব পাৰিম, সেইটো কথা আমি আজি ছেকেণ্ড এক্সিকিউটিভ মিটিংখনত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। Bangso Krungsai Amei along manpeng alohi Den Arong Press Club bidisar anparta kurusar Mohendro Terang, abarim pherangke klembangphu Narayan Borua lapen Den Arong Press Club klembangphu atum chetongdun rinti. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.